Hi, a croeso i rhan 6, a da ni'n mynd i edrych ar techneg y beistrwm. Sut mae hitio'r beistrwm mewn gwahanol ffyrdd. So mi fedrwch chi chwarae fo troed fflat fel hyn, gwasgu lawr fel la. Ond am hir, mae ffrynt y goes yn mynd i ddechrau brifo, wel i fi anyway. So mae yna rai drymys chwarae fel la. Ond fel arall, mae codi cefn y troed fel hyn a gwasgu i fewn efo ffrynt y troed fel hyn. So mae'r pŵar yn dod o ffrynt y droed i wasgu fewn. Mae fel, pryd dwi'n gwneud dwbl, dwi fel bod fi'n sleidio ymlaen. So mewn rhythm, fe dwi'n bod yn mae o fflat, mae o'n anoddach i wneud dwbl. Mae lot mwy o control efo'r droed ymlaen fel la. Ia? So dyna sut dwi yn defnyddio'r beistrwm. So gweld sut ydych chi'n cael ymlaen efo hwnna. A welwch chi fuan. Diolch. Tra.